Tua. Repot. Petik satu dimakan toke. Jangan pakai belaga, pengen punya bini dua. Nah, bini satu aja jarang dipakai. Oke, coba bayangin aja, Po. Ada bocah. Senin gambang, Ya. Selasa gambang, Oh gitu. Rebo gambang, sampai Sabtu dan Minggu juga gambang terus-terusan. Lah ngambang aja lu bang kali. Lah iya. Itu dia. Banyak jangan pakai belaga punya bini dua deh. Ya kan? Iya. Ya, selamat datang nih kami ucapin nih buat abang-abang Cangcing dan Nyak Babe nih dari Sanggar Mane, panitia boleh berbisik kasak-kisik di sebelah panggung. Iya. Yang baru datang tentunya. Iya, selamat datang. Selamat datang kami ucapin. Buat Begitu. guru-guru besar kita ya. Iya. Ini dari Babe Tarman nih, dari Tunggal Pitung Jatayu. Iya, selamat Salam datang. hormat Babe dari Aye. Iya, selamat datang beserta pasukannya. Langsung aja isi tempat duduk. Iya. Iya, Pok. Mpok. Iya, Bang. Mpok namanya siapa sih, Pok? Nanya mulu emang dari tadi kita belum kenalan ya, Bang? Lah, Tuh, budak lah budak. Wah, kurang aja. Kita katanya budek, Pok. Budek sih kaget, Pok, cuman rada lumer dikit. Nah, iya, tentunya Emang itu jadi kita. parah banget lu, Bang. Tak lupa kita ingetin sekali lagi terkait mengenai registrasi ya buat perguruan-perguruan yang udah siap hendak ini hari. Iya. Tentunya daftar peserta berada di meja registrasi sebelah kanan panggung bersama panitia yang tentunya nanti akan kita panggil namanya satu persatu buat ngisi dan apa namanya ngeramein ini acara pagelaran seni budaya Betawi berbasis komunitas Tanah Abang. Betul. Iya enggak? Mbak, Iya. Ngomong-ngomong udah banyak yang daftar, Bang. ngomong-ngomong, tadi sih kepantau dari panitia katanya kasak fisik baru 4. Baru Nah, 4. ada 5, mungkin tambahan udah 15 menit berlalu udah bisa jadi ada 10 kali perguruan yang udah daftar. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Iya. Terima Selanjutnya kasih. apa lagi nih, Bang? Selanjutnya Empok mau nyanyi lagu apa, Pok? Ah, emang kagak bisa nyanyi, Bang. Nyanyi kagak usah ntar buat tembiang apa gua. Saya kalau Hah? ngomel bisa saya. Emang mau nyanyi lagi? Lu demen banget nyanyi. Mending kalau soal lu cakep. Ah, No, tahu lah no. namanya juga kita baru belajar, Pok, ya nggak, Pok? Lu mah orang-orang ke A, lu ke C. Nah, itu dia. Jadi gampang kudu ngimbangin gua, bukan gua ngimbangin gampang, Pok. Iya nggak? Jalan-jalan ke Jati Jajar. Iya, cakep. Jangan lupa bibir dikulum. Namanya juga Aye masih belajar, jadi Aye mohon dan erat maklum. Iya, itu dia. Namanya juga kita masih belajar, Pok. Tapi karena semangat belajar, kita bisa sampai di sini dan acara bisa jadi rame kayak begini. Begitu ya. Bisa aja sih memang ngelesnya, Bang. Lah, coba itu. Nyak, yang di pojok bagaimana? Apa kabar? Udah punya lagu apa belum? Apaan? Alhamdulillah, goyang dompet. Ah. Iya, tenang aja. Terima kasih Nyak. Iya, doain kita. Iya. Iya, terima kasih. Apa nih? Oh, Bang Otoy. Wes, luar biasa nih dari Bang Otoy. Iya, yang punya Tanah Abang tentunya. Ya, langsung aja Bang, bagaimana? Ketrek udah ketelan belum itu lak-lakan roti? Lah, coba itu. MC lemes banget dah. Oh. Iya. Muka abang gak pengen pulang, yang tua. Waktu abang Mohon maaf ya, bukan apa-apa, cuma harus kayak lagi susah beneran sini. Emang gak ada lagi? Gak ada lagi, kalau cuma satu-satunya di ujung pasar. Abang gak pulang-pulang. Bukan abang mau pulang, tapi yang tua. Waktu abang pulang, abang disuruh bohong ah, tanya si Jenny. Gak percaya, gak percaya. Emang abang dasar anak buaya. Emang dasar mulut aja yang cocok. Bang sekarang cerain aye, aye udah gak sudi. Aye bosen hidup begini, sama juga disiksa. Tenang deh, Pok. Ya deh, gue janji sama lo gak bakal gue siksa. Ah, bohong ah. Lagian kan gue cuma titipin si Jenny, si Udin, si Jali. Ah, Itu sama, abang ketemu 12. Iya, tenang aja pokoknya tuh bakal jajan. Tapi giliran aye, abang gak pulang-pulang. Kagak inget yang gue. Bukan abang gak mau pulang, tapi ketika gue. Waktu abang pengen pulang, abang disuruh roti. Alasan lo Bener. gak percaya, gak percaya. Emang abang dasar anak buaya. Emang dasar mulut lu aja yang comel. Bang sekarang cerain aye, aye udah gak sudi. Aye bosen hidup begini, sama juga disiksa. Iya. Tepuk tangan lagi suaranya mana Petamburan? Iya, terima kasih Topok. Kurang semangat bang aye bang. Kurang semangat. Coba Empok yang pancing dia lebih semangat. Iya. Semangat biar semangat gitu. Biar bukan, biar suruh pada ngidam. Ah, coba itu. Warga Petamburan, mana suaranya? Oh, luar biasa. Emang nih kadang suka rada sentimen kalau giliran gue cuma 1.000 deh gue denger deh. Tapi kalau udah giliran Empok yang manggep bisa sampai 5.000. Itu orang. Hah? Tahu apa? Iya, selamat datang buat Bang Oto yang ganteng, dulunya kembaran saya nih. Masya Allah, masa? Iya. Lah iya, coba aja, lihat. Ya elah, lu gantengnya dari mana bang? Dari sedotan. Pakai lo kerangin segala, tentunya masih bekerja sama. Kalau masalah ganteng mah yang bawah kebanyakan gantengnya. Yang ganteng kebanyakan. Lu mah kagak. Lah gua dikit gitu yang ganteng. Orang gua ngeliat dari sedotan aja kagak kelihatan. Lah iya, lu nggak pakai sedotan. Coba lu lihatnya langsung pakai teropong. Oh kelihatan lu ganteng. Jauh. Terima kasih kami ucapkan sekali lagi ya, mobil khusus buat penyelenggara nih ya dari Rampas Petamburan, Iya, Rahmat betul. Pancer Seliwa ya, sama Dinas Kebudayaan Pemprov DKI Jakarta yang turut didukung oleh Sikumbang Tenabang, KAI Logistik, ya, Jarum terus Super. ada Indonesia Power, Jarum Super dan Blue Sky Hotel yang udah turut serta sumbangsi acara ini sampai sukses. Iya betul, betul banget bang. Bagaimana ya Gambang? Lanjut, coba itu gua keringetan lo, lanjut aja. Coba. Encang Cingnya Babeh tentunya selamat datang juga kami ucapkan yang buat yang baru hadir, yang baru bergabung di acara pagelaran seni budaya Betawi Tenabang yang berbasis komunitas ya. Tentunya silakan langsung aja duduk di tempat yang udah kita sediain di dalam. Iya, Iya, betul banget bang. Yang Segera masih merapat berada yang di di luar, luar. segera merapat ke dalam ya bang ya. Iya. Goreng udang setengah mateng, Cakep. goreng tape di tengah malam. Nih yang kita undang kayaknya udah pada datang. Nah silakan anda duduk pada di dalam. Iya nggak? Iya betul. Bukan Masih ada. banyak yang kosong ya bang Masih ya. banyak, sebab yang di luar juga masih ya sekitar 7.000 orang lah itu masih di luar itu masih kagak dapet lagi. Kalau ngomong agak takut. Ngomong kagak takut, dibilang ngomong kok. Gitu. Lu demen banget sih. Ya begitu emang kira-kira, emang tugasnya kita ngoceh. Mbak Uci, mana nih Mbak Uci? Ayo siap-siap kembali, tentunya kita sampai sore nanti akan diiringin oleh Gambang Kromong, si Kumbang Tenabang nih, pimpinan Bang Imam ya tentunya. Ya sehat-sehat selalu buat beliau. Pimpinan siapa? Pimpinan Bang Imam. Nggak salah ngomong lu Bang. Bang Imam maaf ya. Iya maaf ya, emang kita nggak ada. Kalau pulang domelin lu jangan tanggung jawab. Oh, tanggung jawab tenang aja tuh. Gue tanggung jawab. Salah iya. Pimpinannya Bang. Pimpinannya Bang Roni Adi. Nah, itu. Kan ketum belum dateng ya. Nah, ntar dateng kita sebutin. Dia belum dateng. Oh, jadi kalau belum datang lu belum sebutin? Nah, belum datang belum gue sebutin namanya. Karena ada kelihatan di mata, Bo. Iya kak. Ya masih terbingkis. Salam hangat tentunya dari keluarga besar Rampas Petamburan. Ya terima kasih sudah berjibaku sedemikian rupa. Ya wabil khusus para panitia nih yang udah rada-rada belel-belel dia. Panitia masih semangat panitia. Panitia gimana? Oh luar biasa. Panitia mana suaranya panitia? Iya. Oh, nah. Oh jangan tanya suara panitia kok, beberapa 3 hari juga kuat. Masih kuat sampai ke malam panitia. Wah, paling yang udah-udah biasanya kalau udah malam udah pulang rada-rada teklok gitu. Bang Haji matanya udah 5 watt Bang Haji. Bang Haji, mau tenang aja kok. Apa emang matanya sipit ya? Matanya sipit. Ya Mbak Uci, ayo langsung aja kita panggil lagi. Banget, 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 banget. Selamat datang loh Be. Udah ada yang datang ya Bang ya? Hah? Udah registrasi belum itu dia ya? Udah dong. Ya. Siap-siap ya Bang ya, nanti bakalan kita panggil. Kita bakalan panggil kok. Selamat datang juga nih dari abang-abang ya, dari Satuan Sudin Dinas Perhubungan ya. Yang udah kepantau tadi di sebelah sisi sebelah kanan ya, kita ucapin selamat datang yang turut udah membantu memperlancar ini acara tentunya dari Satuan Pol PP ya, Pamong Praja dan segenap ya, seluruh ormas serta elemen masyarakat warga Petamburan. Ah, benar banget Bang. Kita banyak-banyak berterima kasih ya Bang ya. Kita ucapin banyak terima kasih karena kita udah dikasih kesempatan manjak di mari. Benar banget. Tuh. Iya gak? Mbak, apa? Sarapan udah? Belum. Nah ada gaang 3 di belakang. Abang dulu dah. Yang digatur langsung aja telung begitu. Kita kan bakalan abang. Ah, iya. Coba mungkin nih disapa dulu nih Bang Oto, ini kembaran saya. Yang mana? Itu yang paling ganteng, senyumannya udah paling. Itu Bang Oto. Tuh, luar biasa. Sehat ya Bang ya? Bawa pasukan ya Bang? Hah? Nggak bawa. Ya sendiri aja. Tuh. Ada tangan abang kayaknya di perang dia Bang. Hah? Gua selengkat juga lo kok. Ayo ah, gue mau bawain lagu buat Babe siapa tadi? Oh, buat Bang Oto. Oh, Bang Oto. Terus siapa lagi tuh? Ada Babe Haji Holid, ada Babe Haji Tarman yang punya Tunggal Pitung Jatayu. Iya. Pokoknya buat semuanya ya Bang. Buat segenap abang-abang kita, Bang Adit dan teman-teman segenap panitia. Iya, Bang Ubang, Rampas, iya silakan. Ya, kok lanjut kok. Ayo Bang. Terbang melayang, layang-layang, terbang melayang. Jatuh dikasih si gambar wayang. Jiwa yang manis, siapa bilang? Hatinya. Dia hitam manis, siapa namanya? Buat Bang Ota ya. Nah, buat Bang Mali, buat semuanya yang datang. Gue malu, gue rengginang. Gue malu, gue rengginang. Rati-rati dalam setempat. Selamat datang untuk Abang. Sayang, jiwa yang manis. Sedari dulu sudah dibilang aduh manis. Sedari dulu sudah dibilang setengah hati si buat apa? Cinta manis ini lagunya, yang hitam manis siapa namanya? Duh aduh sakit, rasa sakit, sekujur badan yang terlilit, nasib badan yang dirundung malam. Selagi cinta dia menghilang. Buat Abang yang punya pojok sana, selamat beratraksi nanti ya. Laju laju perahu laju, laju laju perahu laju. Dari jalan panitia punya merah. Lajulah sampai ke Surabaya. Sayang, jiwa yang manis. Bolehlah lupa kain dan baju, aduh manis. Bolehlah lupa kain dan baju. Janganlah lupa, janganlah lupa kepada saya. Saya tarik putus talinya, ya saya cari-cari mana orangnya. Cinta manis udah. Abang Otoy, apa lagi lagunya? Hah? Ya ada lagi ngobrol dong. Iya abang, saya juga udah punya, saya bawa temen abang. Sini abang. Oh, no, pinjam. Mana? Oh, Sopi, mic-nya mana satu lagi ya? Wah, apa sih? Kemana aja datangnya telat ini? Hah? Telat dong. Biasa Jakarta. Macet, macet. Jakarta penuh dengan kemacetan. Aduh, emang tinggal di mana? Kita di Selipi. Apanya Selipi? Macetnya di Selipi. Iya. Ini ngomong-ngomong acara apa ini, Ci? Acara festival seni pencak silat, Abang. Oh, pagelaran seni budaya Betawi. Ah, bener banget. Dari kemarin, Bang. Dari kemarin. Uji Iya. 2 hari di sini. Alhamdulillah. Iya. Ini buat babang kita ganteng-ganteng banget, Babang. Ada Bang Otoy, Bang Halik, tuh yang saya tahu. Ya sebelumnya kita ucapin dulu boleh? Boleh. Ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ada pantunannya orang Betawi mah. Apa tuh, Bang? Anak kecil keluar malam-malam. Halo. Keluar malam-malam karena mengaji. Terus kita doain yang jauh sana biar cepat naik haji. Amin. Amin ya rabbal alamin. Apa? Iya. Iya. Lu punya pantun nggak? Aduh abang. Uter-uter kota Semarang. Uter-uter kota Semarang. Anak kepiting patah kakinya. Anak kepiting patah kakinya. Sungguh pinter gadis sekarang. Sungguh pinter gadis sekarang. Udah bunting ada lakinya. Heh, ada gua mah. Ada laki lo? Ada. Lah iya kira gua udah gak ada. Iya. Abang nyanyi. Nyanyi ya. Nyanyi Ya apa? Allah, kita terakhir ketemu di mana? Jauh kan. Nyanyi apa ya? Apa ya dong? Kembang jatuh apa siapa? Ah, boleh, kembang jatuh. Ayo kembang Ayo. jatuh aja. Ya. Kali aja Baba nah, udah ngerogoh nah Baba. Nih, udah ngerogoh. Udah. Udah ya? Ngerogoh dari gatel dia. Dua udah. Nukerin kali nukerin. Nukerin. Iya, sendal. Anakku mau jajan nukerin gocengan 2. Pokoknya kita doain buat orang sini biar pada sehat ya. Benar abang. Amin. Yuk, ini. Ya, ini juga. Ayo. Kok dari mana? Dari sana. Apa abang boleh bertanya? Boleh. Sudi kirani seiring jalan bersama. Apa sih? Apa kiri saya teman jadi rujuk tapi nengker sembarangan. Kok kembangnya jatuh? Biarin. Biar abang pungutin. Empok tampaknya butuh. Emang iya. Apa yang anterin? Ini bisa apa ya? Jatuh di tangan saya akan nembak. Iya, enak. Abang antar ke rumah. Babe hal jadi gondol. Babe siapa? Babe hal. Mana Babe Heli? Abang. Kenapa kau hijau? Dari mana? Ah, bawel. Abang boleh bertanya. Boleh. Sudi kirani seiring jalan bersama. Iya, elah. Kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Uji tampangnya butuh. Baru tahu. Abang yang anterin. Kembang jatuh di tangan, saya akan nembak. Abang antar ke rumah, babe yang jadi gondok. Jadi gondok. Gondok banget. Belum ngomong merem mulu. Belum ngopi kali ya? Belum ngopi ya. Udah kayak burung dara ya. Makanya. Gue punya pantun lagi buat orang tua kita yang cinta budaya. Apa? Makan ketupat di hari raya. Terus. Makannya berempat sambil berebutan. Ini kita doain buat bapak-bapak yang cinta budaya biar cepet naik jabatan. Amin, ya Rabbal alamin. Nah, di bawah udah ngerogoh lagi aja nih. Gatel, Bang. Gatel lagi bayar. Gatel lagi baik. Iya ya. Benar. Ini gimana, udah nyanyi apa gimana? Lah, masih bisa ya? Oh, udah. Iya. Udah. Oh, udah. Udah, Bang. Udah. Enak benar lah cuma satu lagu ya. Lah, gua udah ngebut tuh. Balik ke MC kali ya. Ayo, Bung Oke. MC. Iya, gimana nih, Bang? Udah kasak fisik ya, Bang ya? Bagaimana, Pak? Iya, udah kasak fisik di belakang, Bang. Panitia udah kasak fisik nih, Iya, Pok. betul. Katanya udah cukup banyak peserta yang bakal nandak nih yang Betul hadir, Pok. banget. Iya enggak, Pok? Iya. Nah, karena udah banyak, nanti kita bakalan panggilin satu persatu dari perguruannya untuk nandak bareng bersama kita, Pok. Dari Gambang Kromong tentunya akan diiringin lagu. Iya, gitu. Pak, terkait mengenai budaya kita jangan sampai benar-benar hilang, Pok. Karena banyak kan budaya-budaya udah banyak kan diklaim sama negara-negara tetangga, diaku-akuin, Pok. Iya, betul banget itu, Bang. Jadi pada kesambet kali, pada kesambet setan aku-aku. Jadi segala-gala macam semuanya pada pengen diaku-akuin. Oh, gitu. Iya nggak, Pok? Iya, betul. Naik mobil membeli kain ke pasar pagi lewat Bukit Duri. Kalau budaya udah diklaim sama negara lain, kemana lagi kita mau pada mencari? Nah, oh, baru ntar kita pada kebakaran jenggot. Iya, betul. Iya nggak? Betul Makanya banget, kita Bang. kudu jagain nih, Pok, budaya. Budaya kudu kita jagain dari A sampai Z. Iya. Bener nggak, Pok? Bener banget, Bang. Pok, ngomong-ngomong dari sanggar mana aja yang udah datang, Pok, ini pagi? Iya, Iya, dari bisa Sanggar disebutin. Cipta Sukmarasa, Bang. Sanggar Cipta Sukmarasa. Iya. Iya, terus Aliran Sabeni Cingus. Sabeni Cingus. Betul. Terus ada Rampas. Dari Rampas. Betul. KSR, Bang. KSR. Ada Tunggal Pitung Jatayu, Bang. Ada Tunggal Pitung Jatayu. Iya, betul. Terus ada satu lagi, Pok. Ada PS Jati. Ada PS Jati, tak lupa juga ada Ada lagi. siapa lagi, Bang? Ada Beksi Kongnur. Oh, gitu. Ya. Terus ada Gibas. Gibas. Ada Sabet. Ada Sanggar Berase. Ada Sanggar Sebet. Tuh. Oh, udah banyak tuh ya, Bang. Oh, ini cukup banyak kok. Nanti yang bakalan sebentar lagi kita akan tampilin atraksi silat Betawi. Oh. Ya enggak? Iya, betul, Bang. Ada pahat, ada palu, ada papan bikin lemari. Belajar silat sangatlah perlu, tapi ilmu masa depan wajib kita cari. Nah. Iya. Jadi jangan cuma bisa silat doang kok. Semua-muanya. Minta ajarin silat sama lu kagak boleh. Oh, gampang itu. Nah, sekarang Emang begini. boleh? Boleh. Coba mau pukul. Empok pukul. Pukul Ini siapa? siap. Hah? Ini empok pukul ayo, pukul, pukul, pukul lurus aja, pukul lurus. Pukul lurus. Pukul lurus. Siap. 1, 2, 3. Siap. Mwah. Tuh. Ayo, Itu ayo, mah, udah gua tangkap. Jurus modal itu Ah, mah. itu namanya jurus nyosor. Jurus nyosor tuh. Tuh, dia tawain lu sama babe. Tenang aja, Jurus Pok. modal lu. Jadi empok mau belajar silat model kayak bagaimana, ntar bakalan kita ajarin di belakang panggung. Boleh. Boleh. Emang udah boleh? Ah, tenang aja, boleh. Kita mau ajarin dari jurus 1 sampai jurus 30 kita ajarin. Nah, kalau buat encang cingnya babe yang masih pada punya anak nih yang pengen belajar silat juga bisa datang kok ke sanggar-sanggar barusan yang tadi Iya, udah kita betul sebutin. banget, betul. Iya nggak? Sangat perlu itu, Bang. Sangat perlu. Bisa ntar langsung latihan di sanggar Rampas juga bisa, Pok. Bisa. Iya, ntar latihan sama Bang Adit. Bang Adit. Ntar bayarannya sama saya. Enak di lu. Entar Enak di Bang Adit. Lantas yang tahu pakai tanya segala lagi. Iya nggak? Iya. Ya, langsung persiapan nih buat sanggar-sanggar yang udah kita sebutin. Betul. Wabil khusus buat Sanggar Cipta Sukma Rasa yang akan segera tampil. Diiringin sama musik Gambang Kromong Betawi dari si Kumbang Tanah Abang. Tanah Abang. Kita langsung sambut aja Sanggar Cipta Sukma Rasa. Kita panitia juga menyediakan nih, Pok. Kalau buat sanggarnya yang punya flashdisk ya, pengen pakai musik sendiri, kita persilakan langsung Iya, bisa hubungi banget. Tim audio di sebelah kanan kita ya, Pok. Buat Atau abang misalnya yang ganteng ya. Iya, yang ada di samping pojok nah. Yang ada di samping pojok yang orangnya kagak kelihatan, Yang ngomong dikit ya, Bang. Yang ngomongannya dikit, Ngomong dikit. Kerjanya banyak. Kalau kerjanya banyak. Nah, orang di belakang kanan, Pok. Iya. Tapi diam-diam juga dia punya pelajar jurus tuh, Pok. Jurus apa, Bang? Sini dia, tengah dikit, Pok. Takutnya terkhawatir gambar kita kagak ada di layar monitor. Masa? Ah, kalau gambar saya mah udah pasti barang tentu ada di layar-layar TV swasta. Nah, gambar Empol nanti adanya di gambar Programa 2. TV zaman dulu yang punya merek Nobe yang gambarnya sempit dulu. Sekarang udah kagak ada, Bang. Oh, udah kagak ada. Iya. Sekarang pakai apa tuh, Pok? Yang pakai saya tabok. Saya tabok, lu ke tabok. Ah, bukan, saya tabok. Ah, setan bok Iya, kan, Bang. saya tabok. Iya nggak? Sambil terus. Hah? Setan bok. Saya tabok. Namanya sekarang, zaman sekarang nama nonton TV aja pakai susah-susah, Iya, Bo. Bang. Kesianan anak-anak kita nonton pada susah sekarang. Pakai begitu-gituan segala, ya nggak, Bo? Iya, apalagi emak gua, Bang. Kalau kenapa? Nonton TV manggil dulu. Panggil. Iya. Oh, nyuruh bersih. Kagak, gua ketok aja. Ya, oke, sudah bersiap diri tentunya di sudut sebelah kanan kita dari Sanggar Cipta Sukma Rasa. Rasa. Ya, dihimbau kembali untuk Encang Cinya Babe ya dari perguruan, mengingat waktunya yang cukup terbatas dan peserta kita banyak. Jadi kita batasin waktu untuk tampil nandak di atas panggung maksimal satu perguruan 5 menit. Agar terjadinya sebuah keadilan yang mana biar acaranya dapat berjalan dengan lancar. Ya, Encang Cinya Babe bagaimana, setuju? Ya, 5 menit udah kita tentuin dari panitia. Ya, lanjut silakan. Nah, ini pakainya musik apa? Hah? Gambang. Iya, diatur dulu barisannya. Iya, terima kasih buat Sanggar Cipta Sukmarasa. Kita kasih tepuk tangan yang meriah. Oh, luar biasa, Pok, Sanggar Cipta Sukmarasa. Sukmarasa. Silatnya jago-jago, Pok. Iya, betul banget, Bang. Yang tadi tuh yang saya lihat tuh, Pok, yang kata masih kecil tuh, Pok, pukulannya antep banget itu. Oh gitu. Dijajal aja coba mendarat di muka, Pok. Kalau yang ngangkok, iya nggak? Tapi saya juga biar kata begini juga, Pok, bisa silat juga, Pok. Silat apa, Bang? Bisa silat, punya jurus juga, Pok, gitu, Pok. Jurus apa? Ada jurusnya, Pok. Mbak mau tahu jurusnya? Mau. Beli jamu dibawa pulang. Jamu dari Cina terkenal ampuh. Nih, Pok, gue punya jurus bisa menghilang. Tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Masya Allah. Bang, lu mah kagak mati lampu kalau udah gelap. Hah? Lah iya kan kadang gua kalau nyampe di pojokan juga hilang. Dia pakai keringin lagi. Karena abang gelap ya? Hah? Jurus menghilang karena Lah iya. abang gelap. Karena kita gelap. Iya, nanti kalau kita terang, yang terang cuma giginya doang. Lanjut, Pak, kita panggil untuk grup yang kedua dari Sanggar Aliran Sabeni Cingmos. Aliran Sabeni Cingmos. Iya, tepuk tangan yang meriah. Iya, sini, Pak. Sabeni Cingmos. Wah, luar biasa, Pok. Kecil-kecil tuh, Pok, kalau udah kena belajar silat, Pok, sontok dua, sontok. Sampai kayak cabai rawit ya, Bang. Iya, makanya jajal-jajal deh, Pok, sekali-kali tuh kalau macem-macem sama orang Betawi, Pok. Iya. Loh, habis kena sosok. Iya nggak, Pok? Betul. Pok, tau kagak tadi yang belajar silat tuh, Pok, yang paling gede ujung tuh? Tahu gak, Bang? Itu yang belajar silat namanya Mat Roji. Mat Roji. Saban malam dia pergi mengaji. Udah dicoba, udah diuji. Sekali sontok tuh, berantakan lu punya biji. Masya Allah. Ngeri. Jadi jangan macem-macem lu, Pok. Ngeri, Bang. Buat cocok lu, Pok. Iya nggak? Iya, siapa lagi, Pok? Sanggar selanjutnya yang bakal Ada angkat di sanggar atas. Rampas, Bang. Ada sanggar? Rampas. Ada sanggar rampas nih dari tuan rumah, ya nggak? Iya, betul. Langsung aja udah bersiap sanggar rampas. Udah siap. Iya. Oke. Kompet, ngapain kompet lagi? Luar biasa. Luar biasa. Pok, sini dikit, Pok. Tuh, kecil-kecil aja deh, benar-benar jago, Pok. Iya, itu bocah kecil banget, pinter banget. Lah makanya, gue liatin dari ujung sebelah kanan, Pok. Buset, gesit bener udah kayak Tamiya 4 WD. Pok, larinya kenceng bener. Baterainya baru, Bang. Baterainya alkalin. Baterainya alkalin. Tuh, gua itu. Pok, Empok ada pantun nggak tuh? Ada dong, Bang. Iya. Apa, Pok? Nih, Bang. Ubi dikupas terus direbus. Cakep. Mau dimasak, mau pakai arang. Cakep. Selama napas masih berhembus, Bang. Semangat belajar jangan sampai kurang. Nah, tepuk tangan yang luar biasa. Jadi semangat belajar jangan sampai kurang, Pok. Betul, Bang. Tapi bukannya ujuk-ujuk gitu tiba-tiba udah bisa kayak begitu aja, Pok. Iyalah, Itu aku semua udah belajar ya. Jasa-jasa para guru-guru kita nih, Pok, yang ada di depan nih, Pok. Ini di depan semua yang Iya, kalau bukan karena beliau-beliau ini kagak mungkin tuh anak-anak kecil kayak tadi, Pok, udah bisa main pukul di atas panggung. Iya, betul. Jadi Bang. satu kata yang mau kita ucapin buat guru-guru besar kita nih, Pok, mobil khusus. Apa tuh, Bang? Pergi ke Bekasi mencari ikan. Pulang ke Cipulir mampir ke Kampung Keramat. Cakep. Terima kasih atas ilmu yang diberikan. Semoga pahala mengalir sampai hari kiamat. Iya. Oh. Ya enggak, Pok? Terima Iya, kasih betul, mobil Bang. khusus buat para guru-guru kita yang ada di depan. Ya enggak, Pok? Satu lagi bakal tampil. Tanggal pitung nih, Bang. Nih. Betul. Empat. Oh, KSR. Iya. Dari KSR sudah siap-siap di sebelah panggung. Oke. Oke, KSR. Kita beri tepuk tangan yang meriah. Iya tuh, Pok. Bagaimana, Pok? Iya, Bang, keren-keren, Bang. Keren-keren ya. Dari Iya, Bang. Sanggar KSR. KSR. Melawari, Pok. Iya, tadi kita sambut tuh dari Sanggar KSR yang udah main pukul. Iya betul. Penonton, penonton, Penonton masih semangat? Tuh suaranya masih ada, Bok, masih ada napasnya. Tapi rasa-rasanya nih, Bok, kayaknya kagak pantes nih, Bok. Apa ya? Kalau misalnya ketua panitia kayaknya kagak nambah. Oh betul, Bang. Iya, punya tanah tanemin sawi. Badannya basah sehabis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi. Kalau kagak bisa main pukul. Cakep. Jadi langsung aja nih, Bo. Kita sambut ya Bang Adit, ketua panitia. Rasanya kalau kagak, rasanya kagak resep nih kalau kagak berkeringat. Kalau panitia kagak ini ya, Bang. Kita buktiin Kagak keluar kalau keringat ya. kayak panitia kita buktiin nih, Bo. Bahwasannya dia juga siap ngejaga nih kampung. Betul nggak, Bo? Betul, Langsung aja kita Bang. Sambut. Adit. Iya. Udah. Udah. Ya Allah. Katanya jangan banyak. Takut ada yang nyontek. Baru lu pengen nguyup kopi udah aja. Wah, Tadi coba itu. pantat saya baru nempel. Baru aja. Ah, ada yang nyontek. Ya Takut ada. Allah. Lah, Baru coba ini. pantat nempel ya, Bang. Iya, tapi luar biasa kok itu membuktikan bahwasannya beliau ya selaku ketua panitia juga siap dengan segalanya ya, Betul Po. banget, Bang. Oh, luar biasa. Kasih tepuk tangan buat ketua panitia kita. Oh, luar biasa. Pak, selanjutnya ada siapa lagi, Po? Ada Tunggal Pitung Jayatayu, Bang. Jatayu ya. Ya, dari Tunggal Pitung Jatayu, Jatayu. pimpinan Babe Haji Tarman. Iya. Udah Iya. siap? Udah Iya. siap. Diingatkan setelah ini kita akan break sebentar pada sholat zuhur, nanti kita akan sambung kembali ya. Kita akan sambung kembali setelah azan sholat zuhur berkumandang. Tentunya masih tetap bersama Gambang Kromong dari Sikumbang. Langsung aja, udah? Ya, dari Tunggal Pitung Jatayu kita kasih tepuk tangan yang meriah. Iya. Iya, kasih tepuk tangan yang meriah untuk Tunggal Bitung Jatayu. Ya, dihimbau untuk para pemilik kendaraan sepeda motor yang parkir kendaraannya di kelurahan agar segera menggeser kendaraannya sebentar karena mobil bis akan keluar yang berada di dalam. Kami himbau sekali lagi para pemilik kendaraan sepeda bermotor yang parkir di dalam kelurahan agar segera memindahkan kendaraannya karena mobil bis yang di dalam akan keluar. Ya, cing sekalian, dengan berakhirnya pertunjukan dari tim Tunggal Bitung Jatayu, maka berakhir pula pada kesempatan sesi yang pertama acara Pagelaran Seni Budaya Betawi berbasis komunitas kali ini. Nanti kita akan sambung kembali setelah pada sholat zuhur. Akhir kalam, panitia yang bertugas dan segenap tim rombongan dari Gambang Kromong Sikumbang Tenabang mengucapkan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya. Burung cendrawasih, burung irian, kalau ditangkap bisa kena hukum. Terima kasih, cukup sekian. Assalamualaikum.